Það er Óli, 2-2 jafnteflegin á heimavalli á móti stjörnum í dag, ertu sáttu með úrslitin? Mér fannst það svona kaflaskiptur leikur, en inn í end er þetta svo sem allt í lagi. Það kom hann að atvik þegar að stjörnumenn virtist vera komnir í 3-1 á flautaði markjá en endaði svo flautaði. Veldur það hefur gefið ykkur meðbytta að fara á jafna leikinn? Ég meina að það var auðveldur jafnan í 2-1 heldur en 3-1, en já, ég handaði það, ég veit svo sem ekki, ég sé það ekki úr minni stöðu hvað var að gerast. Hvernig fannst þið spilamennskan á þínum mönnum heilt yfir í dag? Þessi, mér fannst hún kaflaskipt eins og kannski hefur verið sá okkur sumar, við byrjum leikinn fínt og erum munnöflunum fyrst mér og skorum mark og eins og oft áður þá virðist við gefa eftir þegar við skorum mark og þurfum að lendum til þess að vakna aftur og þannig var þetta. Hvað heldur því? Það er góð spurning, það er eitthvað sem að við höfum verið að reyna að skoða í allt sumar en ekki að það myndi að lausna það. Fáið víti hana í blá lókinu, hefur ekki þetta stólið þessu að lítur að hafa verið súrt að sjá Halla verja það? Já, ég meina Patrik er náttúrulega búin að geggja fyrir okkur í sumar og það hafði ekki verið nýtt í opnað, það bara við sangja þetta við vinnaðum. Patrik Pedersen, einmitt eins og segir, komin í liðið og búin að skora einhver sjö mörg sem hann kom, hversu góð innspýting var hann í þetta lið? Já, eins og veist maður, Patrik er frábæð hófaldsmaður og hefur stærst verið okkur. Er samningur þinn að renna út eftir tímabili, eru viðræður nýja samning hafnað? Nei.